Singtawa Paisok pajak New Jalpaiguri. Ekaba amano hina Darjeeling aro Gurkhaland. Jara Gurkhaland thanai problem aro Paisok pajak. Singtawa aro jaga bathagai taba thik nok nai naima nogoi makhana o jaga 10:30 fungni 10:30 sabaikha aro no tiffin rok khailai chalaikha salma yakwa baksaba tui no baksaba tiffin chao baksaba mai chao amake chalaikha taba obono amake no ruana rena nai tablu toisa sini haste o naka kabang ma lukrok bakhlaye keu bari pailayo kebo ba mane pailayo amake no kabang ma na je lukrok haikan pailai tongo ya khana da sabojo tini sabojo tabu bo sainiako amake no nok na ang thangmani bo khunoka phai tongma bo no na khunogoi tongo nok naiman bagoi belai khano hambai tai joto lukorok ne bagoi amake no sorodi pro jaha jeto kaham ke phai lukoro bai toisa malai mang thana nei amake no kok khusare no nai tongde pilot ko ba yung prop may kan pilot ko mo sila ko sa pilot ko